Líf hjónanna Sigurðar Líndal Þórissonar og Gretu Kló hefur undanfarin 20 ár snúist leikhúslífið í Lundúnum á Englandi, en þar kynntust þau, menntuðu sig og störfuðu. Listinn ennþá stór partur af lífi þeirra hjóna, en nú á nýjum stað, Hvammstanga. Sigurður hefur tekið að sér framkvæmdastjórn Selasetursins og Greta hefur hreiðrað sig í bílskúrnum þar sem hún heldur áfram að búa til brúður fyrir brúðuleikhús á heimsmælikvarða. Við heimsóttum þessi skapandi hjón á dögunum og forvitnuðumst meðal annars bakgrunna þeirra, en þau koma úr skemmtilega ólíkum áttum. Já, ég sem sagt fæddur uppalinn á Lækjamóti í Víðidal, sem hérna í Húnaþingi vestra, þar sem að foreldrar mínir búa ennþá og bæði yngri systkini mín með sínum fjölskyldum. Þannig að það öll fjölskyldan hérna á svæðinu, öll svona nánasta fjölskyldan. Ég sem sagt fer til London 1995 í leiklistarnám, sem 3 ár og svo held ég áfram að vinna þar í leikhúsinu í önnur 13 getum við sagt, eftir það. Sem aðalstarf og geri þar ýmislegt bæði fer mjög mikið að leikstýra fljótt, tek þátt í því að reka svokallað jaðarleikhús í 3,5 ár, sem kallað Fringe á ensku. Þetta svona leikhús fyrir ofan pub, þannig að maður getur titlað sig alls konar merkilega leikhússtjórar og alls konar getur maður heitið sko. En þetta snýst það að hafa eitthvað, það sé eitthvað á fjölunum og þetta svona verði ekki gjaldþrota hver einustu mánaðamót. Þannig að það var rosalega skemmtilegt að taka þátt í því. Og svo var ég nú í 12 ár var ég kennari í sumum af þessum tveimur af þessum svona virtu alþjóðlega viðurkenndu leiklistarskólum. I grew up in a very small town in southeastern Vermont, which is in the United States. And it was a very arty town. There were a lot of visual artists, a lot of sculptors, a lot of writers. And there were also 2 very important puppet theatres. Three very important puppet theatres. There was Bread and Puppet. There's also Sandglass Puppet Theatre, run by a man called Eric Bass. And then there's David Sorotiak's National Marionette Theatre. I hadn't really known that I wanted to do puppetry when I was living in Vermont still. So then I thought I wanted to be an actor. It'd be great. And I did a lot of community theatre and things, and started a youth theatre when I was a teenager. And then when it came time to go to university, I went to drama school in London, as you do. Yeah, and that's where you meet Sigurður? Yes, that's where I met Sigurður, yeah. Svo kemur að því að það nú svona 2 listamenn í heimilinu og til þess að reyna nú að rétta mestu sveiflurnar af þessu, þá ákvað ég að ég get nú farið að líta aðeins í kringum mig og sjá hvort ég geti fengið svona venjulega vinnu einhverja. Já, svona fullorðins. Svona fullorðins alvöru vinnu, svo það stundu kallað. Þó að svo ég ráðinn stór fyrirtæki og þetta voðalega mikil alvöru vinna sko, þú veist, stál og glerhöll, 10.000 manna fyrirtæki og allt þetta sko. En það miklu auðveldara að vinna alvöru vinnu heldur en að vera listamaður, það ekkert mál sko. Það ekki? Í samanburðinum þá er það margfalt auðveldara að vinna hjá stór fyrirtæki og mæta bara á skrifstofuna og setjast við tölvuna á fyrirfram ákveðnum tímum og gera það sem manni fyrirfram ákveðið að segja og borga miklu betur sko. Já. After drama school, I was very lucky and immediately began working as an actor. And I've worked all over the world. I've performed in Bangladesh, in the United States, in the UK, on the European continent. I've worked on all sorts of scales, so from fringe shows performing to 50 people to West End performing to thousands at a time. And then very quickly within my career it became clear that I was going to do a lot of work within children's theatre. Which is lucky that I really love children's theatre. And through getting those sort of performance skills by doing the children's theatre work, it really rekindled this passion for me. And I began exploring how to do puppetry work on my own.
it was around the time I was feeling very burnt out, actually, from being in London and working in London. And the sort of non-stop busyness of it, which sounds really ungrateful, because I am very grateful that I was able to be constantly working in such a competitive environment. But it's exhausting. And I wasn't feeling like there was enough space to grow as an artist. It felt like everything had to be about landing the next job, getting the next job, paying the rent, go, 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 go. And I began to really lose a lot of passion for performing myself. And I wanted to take a step back from that. At the same time, Sigurður was also feeling similarly that we weren't really living the kind of life we wanted to anymore, and that wasn't really possible in London. We were really craving space and family and time to relax. Og svo kem ég hingað heim í brúðkaupið hennar systur minnar. Og frétti það bara í rauninni í brúðkaupsveislunni að það sé sem sagt forveri minn sé að hætta í starfi. Og hef bara samband við stjórnarformann og sendi ferilskrána mína á. Og fer og hitti hann og aðra stjórnarmenn, og þetta svona bara, svo endrar það að þetta frí sem að áttu nú bara að vera svona stutt að fara í brúðkaupsveisluna. Endrar því að ég er búinn að ráða mig í vinnu og við erum búin að taka lappa húsið eða rétt og slett bara fyrir utan, sko. Já. Og það var engin lykill að komstanga, þannig að við keyptum húsið að það aldrei hafa stigið inn í það, sko. Sko, Selasetrið náttúrulega mörgföld stofnun. Það rannsóknarhlutinn sem mjög mikilvægur og við erum með mjög gott fólk þar. Svo erum við safn, það líka mikilvægt og bæði sem upplýsinga og fræðslu starf og í rauninni getum sagt að það mikil hluti af því sem svona menningartengt. Og svo upplýsingamiðstöðin, þar sem við veitum upplýsingar fyrir ferðamenn. Og svo það fjórða sem við erum rauninni að bæta við núna að verða svona ferðaskipuleggjendur, þar sem við tökum saman svona ferðapakka og skipuleggjum bæði fyrir hópferðir og svo höfum við eitthvað í boði fyrir ferðamennina sem að koma til okkar. Þannig að þetta mjög fjölbreytt eins og þú heyrir, þannig að þú þarft að hafa áhuga á þessu öllu saman. Þú þarft að hafa áhuga á ferðamennsku, þú þarft að hafa áhuga á menningu, þú þarft að hafa áhuga á náttúru, þú þarft að hafa áhuga á fræðimennsku, bæði sem sagt raunvísindum, af því að við erum með líffræðideild og svo framvegis, og svo hugvísindum, af því að við erum með ferðaþjónustudeild og svo framvegis. Þannig að mér finnst persónulega að sko minn bakgrunnur og minn reynsla og minn menntun passi svona nokkuð vel í þetta. Á meðan við ræddum við Gretu satt undarleg lítil vera og starði stóreik á okkur. Við urðum að fá að kynnast þessu sköpunarverki Gretu aðeins betur. So this little guy is Tomten. He's a Swedish elf who looks after the farm when everyone's asleep. And he is what is known as, he's sort of a Western Bunraku puppet. So he would be controlled by 3 people at all times. So one person has the head handle here, like I have, and an arm. Another puppeteer would be holding his back rod and his other arm. And then a third puppeteer is on his feet. So are you thinking of settling down here in Hvammstangi? Do you think this will be where you live for at least quite a few years? I think so. We bought a house. So I think we're here for the long haul, yeah, definitely. And are the people here welcoming? Yes, very welcoming. I've met loads of people already. I've been very pleased with how friendly and outgoing everybody has been, actually. So your shows, your tours might even be better or on a grander scale now that you have the time and the space to work on your I hope so, art. yeah. I'm hoping to grow the business quite a lot. But in addition to developing, more shows and taking the shows that we've already created, bringing them back out and putting them on tour again in the UK and internationally. There's puppet festivals all over the world that we go to. I'm also looking at creating a puppet-specific theatre here in Hvammstangi, which is something I'm hoping to achieve in the next 2 or 3 years, and also creating an international puppet festival for the area to attract more
performance professionals to the area to see what's going on, encourage more people to participate in residencies outside of the Reykjavik area, and just share the love of puppets. En það greinilega spennandi tímar framöndan bæði á Selasetrinu og hérna í bílskúrnum hjá Gretu. Já, ég vona það. Við ætlum allavega að reyna að hafa það spennandi. Við erum bara rétt að byrja hérna. Margt sem okkur langar að gera á hinum ýmsu atvinnulegum og persónulegum vettvangi, sko. Ég elska Hvammstangi.